Lo, ani la. Labang tumi alam abang ke ton helo, mane neli ladak agent dodun kok amatsi. APHLC agent. APHLC agent dodun kok. Adim abang ke Karbi Rongsopi number 1. Number 1 Karbi Rongsopi along. Bithung Rengthama constituency angkang arlo lo he. Lama ladak dodun kok amatsi. La sar ahin pen abang CM sar abang nangketoi pu. Amat dongkol nangkepi do pute aphrang apot pu ya lo, amat lasi latum abang chevanglo, amat block nangpo pu. Amat latum block ponjok lo. Abang dak Prakash dolo lapen. Prakash ema lo ak. Prakash Kathar dolo, sector in charge ne pini bon la klem lapen. Dak president dolo hala Honsing Senak. Pen dak aru Humson Teron dolo lapen Rongbang dolo. Lapen Boronson Rongphar dolo, latum vang amatsi. Netum abang pudun bang plok pulote bang akhi po pachepon nang pusi pudunlo amat. Lahai abang neke block le daning pu abang ke than peri dun lang, laso alam abang ke dak kali bang ha angsong sor nangpi tanglote bang atum ke lahai klemkle, nangtum ke klem thap ma pima puta pudun lang amat. O sar ahin pen lake netum ja seta block pon nangkokpo amatsi block ponjoklo. Amatsi aphi abang ke hala Prakash Kathar abang chemathathu. Don angbong lo apot laso alam abang peli rino ne ahin pen. Seta ne dongkol dolo amat labang nangpithudetpo, hala abang netum ta pothai nangkok-e apot pu ma hala abang block ponjoklo. Dongkol ta kheno thulo pon ta. Aphrang ke don apok puta yo preng preng pe di. Ave hala sut ke. Tuliram Ronghang si nai toilo pu pu lo di hala pro. Sar si bang hadak pen order pu amatsi bang ke block ponjok. Dongkol program mo phai di. Amatsi dongkol abang ke bang la hok lo nang la Prakash Kathar abang ke la don apok lo apot. La-an ke nangtum ta non lang-i junji avarsai komre lo pulote hala nangchipi detpo. Ma methang dongkol abang si nangchithu chok. Dongkol ta non ta kili. Pamno. Han si bang bang. Ako non ring non pini ne penap ne pini penap angbong non mate non malom lo dongkol do kali ason po ring well ta kecheplok damji pu alam do labang. Ke komat hem pu mente. Hanse hem. Plok dam di lang adi. Plok dam di lang. Plok dam pu. Si alangtum mai pu. Chethan he. Lake APHLC along dak Karbi Rongsopi PS, APHLC along agent dodunvek apor si son nai plok lo ke di. La dongkol abang kalang lo. Amat hala ring abang ke. Hala non nelitum MLA la he. Bikram sar along cherap dunde. Laso apotsi hala kepitang apot abang keplok ami. Ko yat hala temai hala ring abang. Cherap dun longle. Malah si lason abang neke sar abang ta. Non dak number 1 Karbi Rongsopi agent lason thakthak. Kaprek kaprek. Ai ni tidur. Dongkol plok ponjok nang kosonsi nangning ingsam ba ingsamse la lapen to. Neli ke neli ning ingsamse lo. Athe ke lake aphrang nelitum ta CM sar aphan kapahai dunde kalilo. Pahai dun-olo. Lapen isi halaso ahut kedodun mate halaso ahut keklem dunlo he. Lasi alang ta aning kangsam pen nangkepilo. Aning kangsam pen lapen halaso nangkepi ahut pen pa-an arji keding, ka-use ta dingpiklo. Adongkol ta lapen ke adongkol ta kahingno lo. Hingno daklo. Sitame la hingno daklo sita laso adongkol si use voilo. Nelitum ta. Anke pu mate atumi abang ke alangtum vangpak pensi laso adongkol nangphlokji pu jatlo. Lake APHLC along cherap dunde apotlo. Kalanglo. Amat neli abang ke kopi apot ma koson ma nanglitum son kamatha ke pu jatlo. Amat ke halatum abang ke jitu sar along mentong, CM sar along mentong ali kacho-en lone, mate kopi lone, labang neli ke chinidunde sitame, neli ahin pen abang ke ningje ason an tame pudun-etlo. Ningjedun-etlo. Sita alanglitum ta charju ke charjulo he. Charju ke charjulo sitame kopi lone. Lapen lahai ahormu ke mane sorkar rengtik, lahai dotik tong use longchotji ma pu. Neli lahai ta charjudun-etlo. Lapen ke son pulote mo next ke hai party atum ke nanglitum aphan ke nanglang ponpidet nangpo ma. Mate hala aphrang phrang nangkepi ahormu anta nanglite hem ta nangphloklap nangpo ma pusi neli abang ke chipudunlo. Amat hala Prakash Kathar abang chipulo. To choklo. Ili don angbong apot la kaprek kaprek alam ta chipu ta nangnelo. Lapen ke laso adongkol abang nelitum abang ke phlok ponjokpo. Hala amena adongkol abangsi nangchipipo. Lasonsi kaningje. Amat van ta vanlo. Van mane neli lapu-an alam, mane penang an alam chedebate dun-olo. Alam abang ke amat lahaihui pulo ne mate koson ne, kopi tong alanglitum achemathalo ne. Amat seta adongkol abang ke nang-echoklo. Lapen neli ta pudun lang. Laso adongkol ke kahenolo. Nelitum akeme nangchohanghe. La kahenolo, ladak padover nang. Akeme nanglitum aphan nangpinei pu nelitum nangpupe. Lasi kopi apotsi laso adongkol la kaheno tang le nanglitum kachepon nang ma pu. La anta neli pudunlo. Alam abang ke. Abang ke neli ahin abang ke pan arjudun long pamemedet lang. Sitame hala ta kalangpo. Nelitum aphan jongsi lason pulote. Lasi do-olang, son thakthak. Son thakthak do-olang, lasi la agent. Mane neli chodebate dun-olo alam abang ke, anke lapu, alang, lapu neli chor aphan pulo, lake agent dodunkok ke haladak pusi kipu. Amat neli abang pulo. Agent ke lake dodunpo. Ante haladak ke BJP agent det le hadak ke kedo nai kali puta neli pudun lang. Alam abang ke. Pilo kethak yang per latum? Thangta pupe. Thangta ningjeje. Mane neliphan abang ke choklo tini, choklo pu ansi nangpudun chotchotlo. Neli than ni abang anlo.